croeso nôl. Heddiw rydw i yn chwarae piano efo app sef Simply Piano. Beth am gychwyn? Rwan rydw i am canu efo'r Baby Shark. Baby Shark, Baby Shark, Baby Shark. Diolch am wylio. Helo a croeso. Fi ydi Ela, da chi bod i'w bod hynna. Fi sy'n gwneud y beth gwyddoniaeth yna. Heddiw dwi'n gwneud rhywbeth gwahanol heddiw dwi'n mynd i chwarae piano. Gan ddefnyddio yr app Simply Piano. Mae'n rili da. Heddiw dwi'n mynd i chwarae'r piano She's the One gan Robbie Williams. A mae Lily mynd i joinio fi fyna. Mae hi'n fyna, mae'n mynd i joinio fi. Mae hi'n mynd i ganu Baby Shark tra dwi'n mynd i chwarae fo ar y piano. Reit, be am gychwyn? A wedyn ar ôl i chdi gorffan y can, mae'n dweud faint o pwynt ti'n gael, faint o dda, a faint o timing, a dwi'n yn gwybod i'r llall. Eita, rwan, Baby Shark fel oedd. Dwi'n canu. Ffeindio Baby Shark, fyna. Barod?